Ganteng nih. Apa itu nanti? Akurat di video, Pak. Siap itu ya. Ini baru nih. Komplit. Jangan langsung-langsungan Pak De, langsung serong. Kalau bisa renang langsung. Lebih enak. Turun. Mas Benny kepet lagi. Dari buntut. Ekor. Memang galak. Halo, Mas, biasa kiri aja lah biar apa yang enak itu loh. Mas biar sini. Nah, Set. Aduh. pelan-pelan. Jos, aduh. Sabar. Nah, nyemplung tangannya. Cep. Madang seminggu. 5 kilo itu. Wah, ini rentan lagi nih. Jangan usah dimelarik, biar pelan aja di lapak soalnya. Oh, kuat. Rame ya. Ya, mendingan kurang. Ular juga. Oh, biarin aja biar udah lepas. Bagus lo. Yuk. Jangan yuk. Arin lah. Ikan setan nih. Aku pikirin. Kenapa dia nyangkut? Ini pakai tang, Pak. Ya. Nah, Udah lepas lagi. Lepas lagi. Foto. Lepas lagi.